19 kuNhlangulana kusihlwa ngoMsombuluko la kuMzansi Wethu Channel 163. Anginibingelele nginamukele nanku umhlahlo wakho wesimo sezulu namhlanje kusihlwa kanjalo nakusasa. Sibheka kwisifundazwe sethu sokuqala sakhona mpela mbukeli laphaya Eastern Cape eMonti, makusho kugcwala umlomo umhlubo elimboze ngamafu amazokushisa ku-12 no-17, kanti uma ukhona laphana endaweni ezikogqibeka khona kunemkhizo ozoyilindela amazokushisa kuye u-10 no-14, kanti mbukelo laphana e-Free State ko-Bloemfontein cha khona kezobe lilihle ngempela izulu, amazinga okushisa ayilo iqanda qobo sofika ku-11 uphakama kwenhlamvu yelanga. Obheke nje makhona phana ku-Sasolburg lihle licwathile izulu, amazokushisa phakathi kwakhe u-3 no-14. Masingena la eGauteng mbukeli laphana ko-Johannesburg ko-Uvel ko-Randburg kuzobe imboze ngamafu izulu, amazokushisa phakathi kwakhe u-5 no-14, kanti makhona phana eVereeniging ko-Orange Farm ko-Palm Springs limboze ngamafu izulu, amazokushisa phakathi kwakhe u-3 no-15, kanti makhona phana KwaZulu Natal eThekwini eMonti esinqonqaweni mbukeli izobe kunemkhize, amazokushisa phakathi kwakhe u-17 no-19. Iba khona phana eMgungundlovu kobhulwa mbukeli izobe limboze ngamafu, amazokushisa phakathi kwakhe u-10 naye laphana u-17. Obheke nje mbukeli khona phana kusasa eLimpopo kuPhalaborwa koDzaneni sobe lilihle licwathile ngempela izulu, ngamazokushisa ku-15 no-27. Obheke nje makhona phana koPhulukwane lihle licwathile nakhona izulu, amazokushisa phakathi kwakhe u-10 naye laphana u-21, kanti mbukeli okhona phana eMpumalanga koMbombela kusasa lizobe lilihle licwathile nakhona izulu, amazokushisa ku-10 naye laphana u-27. Obheke nje mawukhona phana eSekhunda lizobe lilihle licwathile nakhona bebi izulu, ngamazokushisa kuye u-4 no-16, kanti masibheka nje laphana endaweni zikoMahikeng North West sobe limboze ngamafu izulu, amazokushisa phakathi kwakhe u-3 no-18. Sekhona North West Rustenburg izobe lilihle licwathile izulu kulezi zindawo, amazokushisa phakathi kwakhe u-7 no-20. Obheke nje makhona phana Northern Cape Kimberley lizobe lilihle futhi nakhona licwathile, ngamazokushisa phakathi kwakhe u-2 no-11. Yiba khona kusasa laphana ko-Upington, lindela-ke ukuthi izulu nakhona zobe lihle licwathile, amazokushisa phakathi kwakhe u-3 no-14, kanti makhona laphana endaweni ko-Western Cape Cape Town koGugulethu kukhishwa isixwayiso semvula ezinamandla, amazokushisa phakathi kwakhe u-11 no-14. Obheke oGeorge zobe limboze ngamafu, amazokushisa phakathi kwakhe u-8 no-13. Bekuyilowo mbukeli umhlahlo wakho simo sezulu namhlanje nakusasa. Ngithi kini nonke emakhaya kostela umusa.